Siam, istilah nyang geugunakan lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro atau sering geuseubut wali, pakon ureuëng Aceh awai han ék jitaklokkan lé Belanda. Karena bak ureuëng Aceh na istilah ikheun dalam bahasa Inggris superiority complex. Na rasa hayeue droe geuh, na rasa hebat droe ureuëng Aceh nyoe. Peupasai jih kafé jak kuasai geutanyoe, peupasai jih kafé jajah geutanyoe. Geutanyoe ureuëng Islam, geutanyoe keuh geupulang nanggroe nyoe kon keu jih. Meunasa hebat hayeue droe geuh, maka han geutundok. Maka di mana pun, kapan pun, bila meureumpok kafé, tetap akan geulawan. Han geuseurahkan nanggroe mudah-mudah keu kafé. Nyoe nyang ureuëng awai, Teungku. Rasa cinta gobnyan keupada tanoh ié dan geusadari bahwa geupulang nanggroe nyoe keu ureuëng Islam. Tanyoe Islam, pasai tajok nanggroe keu gob. Nyoe na rasa droe hayeue. Meunyoe ureuëng Aceh awai, meunyoe kalon ureuëng kafé lagée eu kaméng meukurab. Nyan ban kira-kira. Hanjeuet toe. Dan pasti beuna keu meuhan ék, beuna keu geulawan, ya bah geurudah di muka meunyoe kai droe meunan kira-kira. Nyan ureuëng Aceh jameun. Seumangat luar biasa. Man uroe nyoe, peue nyang na bak nyoe? Peue nyang teusisa bak geutanyoe? Lôn yakin malah teujadi seubaliknya uroe nyoe. Keutika geutanyoe berhadapan dengan awak Barat, Eropa, Amerika, bahkan awak Jakarta sekalipun, geutanyoe ka na sifeuet inferiority complex, inferior istilah jih. Oh ta-eu gob meurasa reundah droe teuh, meurasa tanyoe ubit cut geutanyoe. Meunyoe tajak bulek, hayeue that tabulek nyan, nyan até geutanyoe. Nyang meunyoe ta-eu awak trok iwoe di luwa, hayeue that tawayang ubit geutanyoe. Nyoe peukara, Teungku, tuwoe seujarah tanyoe hana rasa bangga teuhadap diri droe dilée, gadôh identitas. Dikareuna nyan geutanyoe maka uroe nyoe teujadi lagée nyoe.